musica ma che c'è paura? a me è così, tutto nudo in mente a sta gente guarda che i nudisti tra di loro si guardano negli occhi faccio te, va, va, divertite, va guarda che se poi mi rimorchio una tutta nuda andando dei panty a me non mi frega niente, vuoi sapere? dai, faccio te e io ci vado ci vado si che ci vado ...